Nos fuimos por la tangente. Sí, pero no, es bueno que tú lo digas porque la gente tiene que saber. Ese es el ejemplo, eso es de lo que se trata este podcast, educar a la gente, a los que nos escuchan. Vamos a tocar el tema del trastorno del habla, o el retraso del habla. Yo tengo muchos pacientes grandes que el niño en su colegio juega, abraza al hermanito, corre, entiende, pide cosas, la señala, se comunica, tiene su forma de comunicarse, pero no habla.